Halleluiah. I dam kim hia guai, Pasian tanute, Pasian tapate, Pasian it mahmah a tate i omna ciatah Topan mimal khat kim thupha hong pia hen. May kha sungah Topan hong tonpih kik ta inah, kha thak hong tonpih ta inah, haksatna tampite om mah taleh a hehpihna a itnate zani tuni kikhel lo ahih maninah, tu zingsangin a itna thak musak i Topa hehpihna thupha nang le na innkuan sung tung ta hen. Shalom nopna nang le na innkuan sung tung ta hen. Na nasepna na maban hong tung henla, May kha sungah a lamdangin Topa ompihna na ngah kha hong suak ta hen. Hih May kha pen lametna thak i ngah kha hong suak dinga, hih May kha sungah a lamdangin Topa ompihna i muh ngei nai lo, i sinkhak ngei nai lo Topa ompihna i muh kha hong suak ding hi cih Jesu min tawh i pulak ngiat hi. Topan a tanu a tapate i omna ciatah thupha hong pia hen. Topan a pawlpi hong tonpih in hong kalsuanpih inah, kha khat khit kha khat Topan thupha hong pia inah, leitung lam paninah lamet bei mahmah inah i om laitakinah, i Topa hong hehpihna, hong itna zani tuni kikhel lo inah zing nisuak bangin thaksuak tawntung ahih maninah, a kicing ama hehpihna hanginah nisim i nek ding, i tak ding, silh ding, ten ding Topan hong sik hi. Tuni inah Pasian mite, Pasian tate i omna ciatah Topan hong sik kim dinginah hong lamen ing. I omna munmunah Topa sikna, Topa hoihna i mu kim hia guai? I nek i dawnah Topa hoihna i mu kim hia? I silh i tenna ah, i sumzat ding ahi zonginah, i nek i dawnna Topa hoihna, Topa sikna, Jehovah Jireh Pasian hong sik takpi hi cih a telkim i hi ding nakpi takinah ka lamen hi. I thungetnate zong Topan hong dawng inah, i thungetnate a lomlom inah kizo toto inah, tu inah zong a thumna i om laitak hi. Tuni zong kha thak a dinginah kha sim inah ni thum thunget i neih pen tuni inah i zawh ni ding ahih maninah, tuni inah kha sim inah gualzawhna hong pia inah, pongman a i thunget ahi zingsang nai 6 paninah nitak nai 6 tan i thungetnate zong Topan hong zawhpih dekdek ta hi. Kumpite lam paninah zong, Malaysia kumpite lam paninah thuhoih kiza dekdek ta inah, zing ciang bang hileh tuni sanginah suakta zaw ding, lotlat zaw ding cih khawng i zak maninah nakpi takinah angtang hi hang. Bek tham lo inah i pawlpi sungah nung kha sung ahi zong tu kha sunginah naupai kua i neihte lakah, nung kha sung mahmah inah zong, tu kha sung mahmah inah zong, piangpite, siamah Nemte nupa inah tanu hoih mahmah Ampang pan hong nei cih za ahih maninah nakpi takinah a lungdam mahmah hi hang. Naupai dang giatte zong tukum inah Pasian hehpihna tawh cidam takinah, baih takinah nei ziahziah ding cih pen tukum i thubulphuh om mah banginah, breakthrough, the year of breakthrough i cih mah banginah, tuni inah haksatna, lungkhamna, sinkhamna kawmkal lakah breakthrough i muh hun Topan hong suaksak ngiat ding hi. Amen. Tulaitakinah leitung lam paninah i sumbawm hong hawm inah, leitung lam paninah i lametna hong om loh laitakinah zong na sungah breakthrough piang khin dingin ka lamen mahmah hi. Na sungah breakthrough hong piang ta hen. Sumbawm i neih laitakinah, sorry, sumbawm sungah sum i neih laitakah a piang thei lo. Sum le pai i bank account khawngah i muanzah khop ding om laitakah a piang thei lo. Spiritual breakthrough ci ding hiam? Kha lamah suahtakna, kha sunga breakthrough khat pen tusun hong piang ngeingei ding cih pen ka sungah telinah ka um mahmah hi. Tuni inah Jesu min tawh hih lai mun pan i pulak ngiat hi. Sum na neih laitakah a piang lo breakthrough na sungah Topan hong piangsak ngiat ta hen. Nasep zingsang kuan nitak ciah inah pongman takinah na nasepte pai inah, na lungnuam mahmah inah, na nasepna tungah kinga in, na khasumte tungah kinga in, tua bangin pongman na ngah laitakah a piang vet lo, a piang ngei vet lo. Topa tawh kizom inah na sumbawm a sum om nawn lo, na nasepna zom thei nawn lo, leitung lam pan lamet ding om nawn lo tawh kibang hun inah Topa tawh na kizopna hanginah tua na sungtawngah breakthrough piang pelmawh dingin ka lamen hi. Topan tua ding thupha hong pia ta hen. Sanggam u le naute, tukum a i thubulphuh i ngaihsut tak cianginah, the year of breakthrough hi inah, khat veivei lamet beihuai mahmah tawh hong kibang mawk hi. Ahi zonginah Topa tawh hun la inah, Topa thu lungngai in, Topa kammalte sim inah, hunte i lak tak cianginah Topan ka sungah bang hong telsak mahmah hiam cih leh, tua breakthrough-te lakah spiritual breakthrough i cih, kha lama breakthrough mate, i lungsim tawng sung khawngah kizawh mahmah lo, Topa muan taktakna khawng om thei lo, a dang khat in hong ngawh kei den kei. Ahih kei leh Topa i muan zah dingah muang thei lo, i khentat ding bangah khentat thei lo, i mainawt zah ding a nawt thei lo khat veivei kiom thei hi. Tua bangte pen leitung lam pan i senpi hun laitakin ah, leitung lam panin a lamet ding om laitakin, muan ding suan ding om laitakin ah, tua bang i sungah breakthrough a piang ding haksa mahmah hi. Ahi zong lametna khempeuh bei khin in ah, lametna khempeuh si dikdek khin in ah, i Topa maipha bek zongin Topa i zot tak ciangin ah, i senpi laitakah piang thei lo, i dam laitakah piang thei lo, i lawhcin laitakah piang thei lo ding breakthrough namte Topa in i sung tawh hong phulkhiasak ziahziah in hong piangsak hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua bang nam breakthrough-te pen Topa in eite sungah a deih penpen, piang dingah hong lamet penpente ahih manin ah, tuate in ah a kimu thei lo breakthrough in ah, a kimu thei breakthrough hong pian nadingah a kipatna ahih lam Topa in tukal sung mahmah in kei sungah a thakin hong telsak ahih manin ah, a kimu thei lo breakthrough Jesu min tawh ka muak ngiat hi ci-in ah, thumvei pulak ni, khat, nih, thum. A kimu thei lo breakthrough Jesu min tawh ka muak ngiat hi. A kimu thei lo breakthrough Jesu min tawh ka muak ngiat hi. A kimu thei lo breakthrough Jesu min tawh ka muak ngiat hi. Upna tawh na pulak in. A kimu thei lo breakthrough in ah bang hong gahkhiasak ding hiam cih leh, a kimu thei, a kisim thei, a kilawng thei, a kisim thei, mit tawh a kimu thei breakthrough namte hong piangsak ding hi. Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni in ah i pawlpi thubulphuh pen ken tha na ngah mahmah hi. Breakthrough taktak hong pian nadingin Lai Siangtho sung kong et tak ciangin ah, na khempeuh haksatna om lo in ah, na khempeuh pai denden a lawhcing suak cih na tawm mahmah hi. Tuni in ah eite zong tua breakthrough taktak i muh theih nadingin ah, i nuntakna Topa'n haksatna pawlkhat a phal manin a piang pawlkhat om ahih manin ah, tuni in ah tua haksatna sungah eite in bangci bangin ah om ding, haksatna, lungkhamna i tuah tak ciang bang cih ding cih tuni in a kikumkhawm nuam hi hang. Hih tungtawnin kua en ding hiam cih leh Samuel Masa a lian 30na. Samuel Masa a lian 30na, a tangthu bel 27, 28, 29, 30. Samuel nihna, khatna, nihna, thumna paito kha in cin ah, hih lai munah kua tangthu en nuam hiam cih leh David tungtawnin ah haksatna i cih pen ei thu-um mite in, Khristian ten, piangthak mite in haksatna i cih, ei deihna, ei lamet banga hong piang lo thei haksatnate, haksatna i cih pen a piandan nam tuamtuam om in ah, ei khaktan theih loh, Pasian in kua hiam aw khat minam khat peuh ahih kei leh, mi pawlkhat peuh thuhilhna a piansak haksatna ahi zongin ah, leitung gambup zel a haksatna ahi zongin, kuam khat, gam khat, nam khat ading haksatna ahi zongin haksatna tuamtuam om kha ding hi. Tua mah bangin innkuan ading haksatna, mimal ading haksatna, pawlpi sungah zong pawlkhat a senpi mahmah laitak, pawlkhat a senpi het lo. Pawlkhat in nek ding tak ding a neih laitak, nek ding tak ding nangawn om lo cih dan ahi zongin ah, innkuan sung khat nangawn ah pawlkhatte nuamsa in Topa min phat in pahtawi om laitakin ah, a unau sanggam dangte lungdam thei lo ahi zongin haksatna tampi tak a tuamtuam leitungah om mawk hi. Tua lo a dang haksatna khat leuleu pen i mawhna hang mahmah a zong Topa'n correction i cih mate, thu hong hilh, lampi man hong khak kik nuam ahih manin ah, dan hong pia in ah, thu hong hilh in ah, i nuntakna ah haksatna pawlkhat i tuah ding hong phal ahi zongin ah, haksatna pen tampi tak a hang kan ding le a tuamtuam tampi tak om kha ding hi. Ahi zong tua hang tampi tak a hang i gen kei zaw ding a, tua a tung khin haksatna, tua i maingat ding haksatna, a diakin tu laitaka leitung bup pen i tuah COVID-19 mate, corona natna, virus natna hangin ah i tuah, leitung bup pen i tuah tua natna, tua haksatna, tua lungkhamna sungah ei thu-um mite in bang cih ding cih pen nakpi takin thupi hi. Tua ahih man bang thu bang la hang hong piang hiam cih tam gen kei zaw ni in ah, tua haksatna sungah nang bang cih ding, ken bang cih ding. Lai Siangtho sunga David nuntakna tungtawnin ah themcik khat en leng ka lunggulh hi. A Lai Siangtho sau ahih manin ah, key verse cih dan khat in mate, i thubulphuh zaw deuh ding khat in ah, ka deihna mun khat kong sim ding hi. Samuel Masa a lian 30, a neu 6na hong sim nuam ing. Samuel Masa a lian 30, a neu 6na hong sim ning ei. David nakpi takin lungkham hi. Bang hang hiam cih leh mi khempeuh a tanu a tapate uh hangin lungsim sia uh ahih manin, amaute in suang tawh amah den ding gen uh hi. Ahi hangin Topa a Pasian in David thakhauhsak hi. Ahi hangin Topa Pasian in David thakhauhsak hi. David nakpi takin lungkham hi. Ahi hangin Topa a Pasian in David thakhauhsak hi ci. Topa in minthanna ngah ta hen. Hih kammal nang le kei a dingin Topa in tuni-in a thakin sathau hong nilhsak ta hen. Ama kiang pan thathak i ngahna Topa in hong suaksak ta hen. I sung tawh a kimu thei lo breakthrough, amah bek cih tiuteu muan tintenna breakthrough Topa in hong piansakna suaksak ta hen. Nidangah i kingakna leitungah i lawhcin theihna, i muan i suan, i nu i pa, i u i nau, i sanggamte a kipan i lawm le gualte hi taleh, i sum i pai, inn le lote muanna panin ah Topa bek muan tintenna breakthrough ah Topa in hong tonpihna suak ta hen. David pen nakpi takin a lungkham hi ci a, ahi zongin David pen a Pasian in ah thakhauhsak kik hi ci hi. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Thakhauhsak kikna pen Topa hi a, Lai Siangtho sungah galdona keima a hi. Galdona keima hi, thahatna keima hi, minthanna keima hi ci. Late Lai Siangthote ah minthanna, ukzawhna, vangliatna, thuneihna khempeuh Topa nang a hi tawntung ta hen. Ama tungah pia un minthanna, ukzawhna, ama tungah pia un, ama tungah pia un ci-in Late lai-atte in ah gen hi. Ute naute, thuneihna khempeuh, minthanna, ukzawhna, vangliatna khempeuh pen nang le kei i biak i Pasian ah hi mawk hi. Tuni-in tua i Pasian nang le kei tungah tuni-in hong piak nop den pen na nuntakna, ka nuntakna thahatna, thakhauhna, sungtawng lamah breakthrough ahi. Leitung mitmuhna pan lamet bei penpen hunin, leitung mitmuhna pan nek ding tak ding kitangsap pen hunin, leitung mitmuhna panin ah huh ding panpih ding neih loh pen hun, lamet khempeuh a sih dikdek hun pen Topa lam pan i sungtawngah breakthrough hong piangsak nuam a, lungsim sungah thahatna hong piak nop hun ahi hi. Topa in mimal khat kim thupha hong pia hen. Hih Lai Siangtho i et tak ciangin ah Samuel masa a lian 27na sungah David in ah, David in ah kumpi Saul kiang panin ah taikhia in ah, a nuntakna ah ut in ut ta kei leh, teel in teel ta kei leh, a tuah ding haksatna khat hong piang hi. David pen i theihsa mah bangin a tuucingin a om laitakin Jesse tapate lakah a kiphawk kha lo pen hi-in, kamsang Samuel in ah sathau nilh dingin a pai tak ciang, Israel-te kumpi ding sathau nilh ding a pai tak ciangin ah, gam sung peka a kiphawk kha lo om pa hi-in, a kisam tawm, sathau a kinilh tawm pa hi. Topa sathau nilh a ngah David pen Pasian geelna sungah om mawk ahih manin ah, a tangthu a zatlan ah en lehang, haksatna pawlkhat, challenging ahih kei leh sengkhawm uh tampi tak na tuakto in ah, ahi zong Topa in tuate khempeuh damdam in ah zawhtohpih in ah, a tawpna kumpi huang sung, kumpi inn sung dong hong tung hi. Ahi zongin ah galsim in ah hong lawhcing kei mawk ahih manin ah, nupite in ah, Saul in a tultul in that, David a tul sawmsawm in ci-in ah pahtawina hong gen tak ciangin ah, kumpi Saul sungah a hoih het lo hazatna ahih kei leh, galbawl nopna hong om mawk ahih manin ah, David pen thah dingin a tomin gen lehang hong zong zel mawk hi. Tua bang hun ah David in teel ding ngat thei nawn lo. Ama bawltawm zong hi lo, Topa in ama lampi ding, ama i zatlan ahih kei leh ama i tangthu ding a soihna sungah a pa khai mawk ahih manin ah, a beisa hunte sungah zong tampi tak a tuahkhak thu om khin. Hih lai munah zong David hong tuak kik, kumpi inn sung tung ta, lawhcing ding kipan ta, min neih ding kipan ta, mite a ding thupha suah ding hong kipan. Ahi zongin ah haksatna khat hong tung in ah, teel thei lo, teel khuan om lo hi mawk hi. Ute naute, sanggam u le naute, khat veivei Topa in hong tonpihna lampite i ngaihsut tak ciang, David kumpipa mah bangin teel khuan i ngah loh tampi tak om kha ding hi. Deih in deih ta kei leng innkuan in i tuah, i pawlpi in, i minam in i tuah ahi zongin ah, i mimal mahmah in i tuah thu pawlkhat om ding hi. Topa dingah kinak ap semsem, Topa dingah, Topa na minthan nading kei zang in ci-in, khitui naptui tawh antangin thu ngenin Topa maipha zongin om semsem. Ahi zong i deih loh, i lamet loh thu pawlkhat Topa in ei a dingah hong gelsakna, ama geelna sungah tua bang haksatna i tuah ding pawlkhat na om kha zanzan thei hi. David zong hih bang tuak hi mawk hi. Samuel masa lian 27na sungah a neu 1na, David in a lungsim sungah, Saul khut tawh ni khat ni ciangin ka si thei kha ding hi. Kei a dingin Filistia-te gamah tai ding sangin a hoihzaw dang om lo hi. Sanggam u le naute, Filistia-te i cih kuate hi mawk hiam? Hun khat lai-in ah David in ah Israel mite Goliath thahna tungtawnin ah Filistia mite tung pan a honkhia khin hi. A galte uh hi. Amau a thatthatte ahi hi. A zong haksatna taktak David hong tuah tak ciang, Saul in hong that kha ding cih hong lau tak ciang, teel ding om lo mawk ahih manin, tu laitak a dinmun a om suak leh lah lamet lohpi in si kha thei ding, lamet lohpi in haksatna tuak kha thei ding, a zi a tate, innkuanpihte, a mi ama tawh a kisai khempeuhte haksatna tuak kha thei ding. A mai-ah nawkin pai-in tai ding hi leh lah, gal tai ding hi leh lah, a galte kiangah a tai kul, Philistiante kiangah a tai kul mawk hi. Ahi zongin amah lungsim sungah, kei a dingin Filistia-te gamah tai ding sangin a hoihzaw dang om lo hi. Tua hileh Saul in Israel gamgi huam sungah kei hong zon niloh lungkia ta ding a, ama khut sung pan ka suakta ding hi ci. A tomin gen ni. David pen hong tai in ah Filistia gam a gal mah hi. Israel mite gal, Israel mite a thatthatte gam sung hong tung mawk hi. I galte gam i tun tak ciang ei thu kizang thei lua in ka om kei hi. Nidang a gal a kineihpih, nidang a kidodopihte kiangah hong tun tak ciangin ah, nidang danin ah dah ka vau thei nawn kha lo kha mai ding hi. Taleveu san paikhuan ngah nawn kha lo kha mai ding a, kumpi a Khrist tawh hong kimuh tak ciang, kumpipa in a koi mun na pia hiam cih leh, aw, nang galtang pai na hih leh ci-in ah, kumpipa mai-ah Topa'n a galpa mai-ah maipha na pia ahih manin ah, koi lai hong zuan hiam cih leh, tua Akhis kumpipa in ah koi tengah hong pia hiam cih leh, Philistine kumpipa Akhis in ah Ziklag khua i cih David tenna dingin, David amah le a mi 600, a mite 600 galtan hong tai tak ciangin ah, kumpipa in ah khua khat pia in ah, hih lai munah om vo le, hih lai munah kiphualsat unla, nuamtakin om un ci-in ah Ziklag khua hong pia hi. Tua lai munah David pen kum bangzah om hiam cih leh, kum 1 le kha 4 om ci-in ah Samuel masa lian 27 a neu 7na sungah mu hi hang. David Filistia mite kiangah a galtai in ah a galte kiangah kum bangzah om hiam cih leh, kum 1 le kha 4 sung om in ah, tua sunga thupiang themcik khat tungtawnin, nang le kei in le haksatna i tuah tak ciang bang cih ding, koici bangin ah en panmun la ding ahih kei leh koici bangin ah ei thu-um mi piangthak mite in ah David tungtawn a sin theih ding i nei hiam cih tu zingsang in ah en ding hi hang. Hong om tak ciangin ah Ziklag ah David hong om hi ci pak ni ei. A tomin gen suk zelzel ni. Kumpi Akhis mai-ah David in ah maipha ngah ahih manin ah, kumpi Akhis in bang dan khat a mu hiam cih leh, vantung mite khat bang phial a mu hi ci. Ama muhna David pen thuman citakin ah a galte hi mah taleh it in ah kembit hi ci. Pasian maipha ngah, Pasian sathau nilhna a ngah David in a galpa mai nangawn ah Topa'n a galte maipha nangawn na ngahsak mawk hi. Ahi zong tangthu i kankan tak ciangin ah, ni khat ni tak ciang Philistine galkap khempeuh kikaikhawm uh a, Israel mite i do ding hi, hong pai un ci-in ah mun khatah hong kituahkhawm uh hi. Tua lai munah kumpi Akhis in ah, kote tawh hong pai-in hong kuan lo ding na hi hiam? David kumpipa, David aw, kumpi suak nai kei, sorry. Kote tawh gal hong dopih lo ding na hi hiam? Na mite hong paipih inla, nong tun ni a kipan ka mai-ah na citaka thuman thutak, na thuman na thutakna ka mu hi. Hong pai inla, ko tawh gal simkhawm ni ci-in hong zot tak ciang, David zong a mite 600 tawh hong kithawi in ah hong pai uh hi. Giahphual hong sat uh hi. Tua lai munah Filistia galkap bute in ah David pen tel mahmah mawk ahih manin, kumpipa aw, nang hih David pen eite lamah pang dia nong sap mawk pen, amah pen hun khat lai-a David in, sorry, Saul in a tultul in that a, David in a tul sawmsawm that ci-in ah mite awng in a pahtawi pah uh lo hiam? Amah pen i galpa hi mawk lo hiam? Hun khat tak ciangin ah I galte langah pang dingah eite hong lehdo kik ding hi lo ahi hiam? Bang hang hih thu thei lo na hiam ci-in ah galkap bute in ah hong gen tak ciangin ah Kumpi Akhis in zong David it mahmah ahih manin ah David suahtak theih nading lampi hong zawnsak in ah, David aw, ka galkap bute i hehna pan na suahtak theih nadingin galkap bute peuh heh kha leh ama khutlum khawng tawh, khutlum khawng peuh thuak kha lecin manlang takin kithawi inla, tho baih unla, tun va ciah kik un. Ziklag ah na zi na tate uh na nusiat na minam na mite uh kiangah manlang takin na ciah kik zaw un, ci mawk hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Galdo dingah kisa, deihtelna ngah lo. Nambat khat ah Saul kiang pan galtai, a gal ngei hi Filistia kumpipa Akhis kiang tung. A Topa maipha hangin kumpipa maipha, Akhis maipha ngah. Deihtel thei lo. Ama minamte mah a do dingah a kithawi Philistine mite tawh, ko tawh hong pai inla do khawm ni cih a ngah tak ciang nial thei hi lo mawk ahih man, gambel galtai khat hi mawk ahih manin ah nial het loin hi mah ei ci-in ah kuankhia in pai hi. Ahi zongin Topa'n a mipa nusia loin ah mangngilh lo ahih manin ah hih lai munah bang sin ding na hi hiam cih leh, kumpipa maipha David in ngah mahmah in ah, ahi zong kumpipa i galkap bute tungtawnin David pen muan zawh lohna, up zawh lohna nei mawk uh hi. David a dingin ah mite muan zawh loh, mite up zawh loh thupha hi lo tawh kibang hi. A hun laitak a dingin no kei hong muang lo lawmlawm hi mawk mate. Note gal ding hong lamen ci-in ah a lungnuam het lo ding hi. Leitung mihingte a nuam lo penpen in ah mun gamla pekpi a omte in ah hong muan loh phamawh kei zaw in ah, i kim nai penpen ah i naseppihte, i kei leh innkuanpihte in, nu le pa bangin ngaihsun leng, nupa bangin ngaihsun leng, i zi in hong muan loh, i pasal in hong muan loh, i naseppihte hong muan loh pen a nuam lo penpen hi. Galsim dingah kuankhawm ciatciat galkap bute in hih pa in eite hong lehdo ding hi ci-in ah um lo, muang lo mawk hi. David i ngaihsutna nakpi takin ah, tua laitakin ah haksa sa kha ding hi. Ahi zongin ah, ute naute, ama mite mahmah Israel, a it mahmah Israel mipihte a lehdo dinga ama deihtelna hi lo, a kipaipih, a kizawnpa pen ama nial lohsa in, ama nial kul loin Topa'n galkap bute zangin muan zawh lohna na guan ziau mawk hi. Tua tungtawn kumpi Akhis in ciah kik meng uh. Manlang takin ah Ziklag ah na zi na tate kiang uah zingsang tho baih unla, tho mengmeng unla, va ciah pak un. Hih galkap bu lubawkte heh kha mawk leh gilo mahmah uh in ah bang lo khat tuak kha ding hi uh teh ci-in ah i Topa a mite hong nusia lo. En gel in gel thei kei ta lehang, Topa tawh kizom limlim a, Topa maipha zong limlim a om mite a dingin Topa'n zatmawh nei lo hi. Nambat khat a galtaina munah Akhis kumpipa zangin ah David tungah maipha pia hi. Nambat nihna ah Akhis galkap bute, galkap lubawkte zangin a mipihte tawh a kido nading panin ah Topa'n a gelna lamdang hi. Honkhia in ah a it mahmah uh a zi a tate, galdo ding USA galkapte bang a pai uh tak ciangin a zi a tate uh tawh kikawi in a kap ngekngek uh hi. Bang hiam cih leh galsuah si thei, a lawmpa pasalte uh cidamdang tung kik ding maw, tung kik ding cih kitel lo hi. Amau zong tua bangin a galsim ding a pai laitak un Topa'n lam honsak ahih manin, galkap bute muan lohna tungtawnin ciah kik ding thu hong om ahih manin, a it mahmah uh khitui luanga kikawi a, galsim ding va paita ding hi ung. I gal dingte zong kua dang hi lo, i mipihte hi lai hi lai ci a, khasia phiala a kuan David le a galkapte pen lungdam takin ah Ziklag ahi a zi a tate omna mun zotkhuan hong ngah uh hi a, nakpi tak lungdam dingin ka lamen hi. Inn tun ding kal ngaklah mahmah ding uh hi. A zite a tate uh meh bawlsa a nuansate ne ding uh a, lungdam mahmah ta ding ci-in ah Ziklag lam lawp takin a zingsang tho baih in ah hong ciah ngeingai uh hi. A yang sanggamte a tangthu en to lai ni, a Lai Siangtho sim leng sau lo ding ahih manin ah Ziklag hong tung dinga hong kithawi ta uh hi. Hong gal et uh leh a khua uh a kulh uh pen mei na kuang ziahziah mawk in ah, mei in ah na kangtum mawk hi. A gal et leh mi kuamah muh ding om nawn lo. Bang hang hiam cih leh Galsim ding kithawi a, a pai sung un ah, a omna uh, a nusiat uh, a zi a tate khempeuh uh Amalek mite va pai in ah va simgawp nginge in ah, a khua na haltumsak in ah, a zi a tate uh va na kaimang mawk hi. Lawm mahmah sa, Ziklag pan Topa maipha ngah hang ei, tun bel i zi tate tawh galdona pan, thaltang lauhuai pan, thaltang leng lauhuaina lak pan Topa in hong kembit ding hi mawk ve, galdo kul lo sa in ah inn ciah kik thei king ci in ah, lawp takin ah Ziklag hong zuan, zi le tate kiang hong zuan a hong ciah David le a pawlte pen a khua kim hong tun tak ciangin ah, lamet bei tawpkhakna in hong dawntuah a, lamet beina tawpkhakna in hong dawntuah a, a khua uh na kangtum khin in ah, a zi a tate uh na om nawn lo mawk hi. Amalek mite in na simgawp in na paipih khin mawk uh hi. I Lai Siangtho simna dina, i Lai Siangtho simna sungah David a zah mahmahna thu mu hi hang. Tang 4-na hong sim nuam ing. Tua ciangin David le amah tawh a om mite in a aw uh gingsakin a thabei dongun kap uh hi, ci ta ngial mawk hi. Lamet bei mahmah David le a lawmteng a muh thu, a zak uh thu hangin ah lamet ding om nawn lo, lametna khempeuh bei dikdek, amau ngaihsutna hi leh a zi a tate hong dawn kei ding in ah, an lim an pha tawh dawn kei ding, zu lim nono tawh dawn kei ding ahi zongin ah, niangtui lim nono tawh dawn kei ding ahi zongin ah, lametna ciah galkap teng vut le vai a suak a khua bek un na muak mawk hi. Sanggam u le naute, khat veivei i nuntakna a hun khop khat bel Topa maipha ngah ta ing. Paipai ta ing ei, thupha san ding lam kithawithawi ta ing ei. Ka nuntakna, ka innkuan sung nuntakna mapai ding kipan ta ung ei ci-in ah, lawp mahmah in i mai i nawt laitakin zong khat veivei hong piang thei lai zan, i lametna khempeuh vut le vai hong suak kha thei zanzan hi. David le a lawmteng a dingin ah a lametna uh a khua tui khempeuh vut le vai na suak mawk hi. Tua bang taktak hong tuah tak ciang David ki-ip zo loin, amah le a ompih a lawmteng, a paipih a lawmteng pen bangci banga kap zezen uh hiam cih leh, a thabei dongun kap uh hi ci mawk hi. Dah taktak hi cih lahna hi. Lametna khempeuh bei taktak hi cih lahna hi. Ahi zongin tua pen kua gel hi mawk ding hiam? David i zatlan, David i tangthu sung a pa dinga Topa gelna hi mawk hi. Denai gen mah banga ei gelpi lo, ei mawhna hang ahi lo haksatna hong tung zong om a, ei mawhna hanga Topan i nuntakna ah thu hoih zaw deih in ah thu hong hilh nuamin haksatna hong tunsak pawlkhat om kha ding hi. Hih lai munah bang haksatna hi ding hiam cih en gen letlet kei ni. A zong David tua haksatna hong tunga, a mite tung hong tunga, ama tung bek hi lo, a zi tegel nangawn, a zi tegel nangawn kitaipih in ah, a tu a ta teng uh galten tuah mangin ah nakpi takin a dah mahmah uh hi. David zi tegel ahi tua laitaka neih, Ahinoam le Abigail kitaipih, kilaksak, a lungmuanna, a khamuanna, a kingakna, a tate kitaipih, sal dinga kimanmang, a galkapte mahmah i zi le ta teng zong kuamah a cian om lo, a vekpi a kipaipih khin hi. David a dingin, makai khat a dingin a lametna khempeuh bei ta hi. Tua bang lamet beina hong tuah uh tak ciang deihtakin a vekpi un a cihna ding uh thei lo ahih man hong kap uh a, a thabei dong hong kap uh hi. A kah khit uh tak ciangin a ngaihsutna themkhat pawlkhat hong lutlut ta ahih manin David lawmten bang hong gen ta mawk hiam cih leh, David pen thah ding, David pen suang tawh den lup dingah hong ngaihsun mawk uh ci hi. Sanggam u le naute, David a dingin bangzah takin haksa ding hiam? A paipaina peuh ah gal, Saul kiang pan tai gal, gal tai, galkap bute kiang pana gal tai leuleu, a theih loh kal a zi a ta teng na kilaksak vut le vai suak, a muan mahmah a galdopih dingte tung pan suangtum tawh den lup ding nangawn in ah amah kingim ta mawk hi. A zong ni Lai Siangtho simna om mah bangin David nakpi takin lungkham hi. Bang hang hiam cih leh mi khempeuh a tanu a tapate uh hangin a lungsim uh sia ci mai aw. Lungkham lua mahmah uh ahih manin ah thunung thuma zong gen thei nawn lo, thukhualna om nawn lo, a lungsim uh kisia ahih manin, hei nang David, suangtum tawh deng lum ding ka hi. Suangtum tawh den lup ding bek a lungsim uh om ta hi. David nakpi takin a dah a, suangtum tawh den ding gen uh hi. Ahi hangin Topa a Pasian in David thakhauhsak hi ci. Topa minthanna ngah ta hen. Hih lai munah ka thangah mahmah pen A pu a pate Pasian David thak hausak hi ci lo a, Israel mite kamciam a pia pa in ah David thak hausak hi ci lo a, a Pasian in ah David thak hausak hi ci Topa minthanna ngah ta hen. Covid-19 hangin ah quarantine kibawl in ah i om omna mun ah, i utna mun kipai thei loin, i lupna khante, inn khan sungte ahi zongin a mun tuamtuam i om hi. David kumpipa mah bangin na Pasian tawh na kimuh hun Topa in hong suaksak ta hen. I pa Pasian, i pu Pasian, i minamte Pasian hi loin, i Pasian pen personal, mimal a ama Pasian hong suaksak nuam. Kei pen na Pasian ka hi hi a ci ngiat pa. Singular form, mate na Pasian cih tak ciangin ah, note Pasian hi loin, kei pen na Pasian ka hi hi. Nang hong ompih ka hih man lau kei in. Nang hong nusia lo ka hih man lau kei in. Nang hong thahatsak ding ka hih man lau kei in. Pasian le mi khat kizopna hi den hi. Ute naute, tuni-in David pen lungkham sinkhamin a om laitakin, a muan mahmah mite tung pan suangtum tawh denlup ding a om laitakin, a zi a ta teng khempeuh si khin ding maw, mang khin ding maw cih thei loin a om laitakin, a Pasian in amah thakhauhsak hi cih tha ka ngah mahmah hi. Tuni-in nang le kei in ah singlamteh tungah a sisan manpha tawh mi khempeuh hong samin, deidan tuam nei lo, gup tuam nei lo, paih tuam nei lo Jesu in ah nang le kei a sisan tawh hong tan khinin, hong teel khinin, hong sam khin zo ta hi. Nang adingin singlamteh tawh a si ahi hi. Billy Graham in ah thugenna khatah, leitungah Billy Graham bek om hileh zong singlamteh tungah Jesu hong si veve ding ci hi. Mimal Pasian, mimal adingah sisan manpha kibua, mimal adingah Jesu in hong thuak hi. Nang tektek, kei tektek adingin ah Pasian a tapa neihsun hong pia ahi hi. Tuni-in amah pen i na Pasian, ka Pasian ahi hi. David kumpipa pen a Pasian in ah thahatsak ci mawk hi. Tuni-in lunggim sintawlin thanemin a om kha i leh, David kumpipa mah pen i lametna khempeuh a bei khin kha i om a leh, dena i gen mah bang muh theih ding lametna om nawn lo. A muh khempeuh vut le vai suak khin, a zi a tate muh theih ding a om nawn lo, si khin ding maw, mang khin ding maw cih kithei lo. Ahi zongin ah a lamdang breakthrough a piang khat in ah, David pen a Pasian in ah thakhauhna pia hi ci Topa minthanna ngah ta hen. Hih breakthrough pen tuni tu laitakin ah mun tuamtuam a om Zomite adingin i kitangsap pen breakthrough hi dingin ah ka lamen mahmah hi. Leitung lam panin ah muh ding, lamet ding tam lo hi. Newste sim lehang, thupiangte sim lehang, tu laitak bangin a diak Malaysia omte adingin zingah thai-ah lawtlat zaw deuh ding cih thei hi hang. Ahi zong zong natna saziante i et tak ciang kiam nai lo mawk hi. Malaysia kumpite in ah sum le pai nak sup lua mahmah khin uh. Billion 60 val bang bei khin mawk ahih manin ah, hih bangin a khak toto lehang billion 100 petmah sum kha ding hi hang. Tua ahih manin ah i kolsak loh phamawh hi ci-in ah sumzon paizonna uh hong kik hi bek a, a lauhuai thu in ngaihsun lehang kinak deuh huai mahmah thu hi zaw hi. Newste enin kan lehang ute naute lungnop nading tam lo hi. I muh theih lam pan lametna ding om nai lo hi. I muh khempeuh David mah bang vut le vai suak khin tawh kibang a, Kawlgam a om i sanggamte, USA a om i sanggamte le mun tuamtuam a om i sanggamte adingin hih natna pan a sem uh diam? Ahih kei leh hih natna hong veng le zong kial, ahih kei leh haksatna, sum le pai haksatna hong tung diam cin lungnuam mawh in om laitak hi. Ahi zong David kumpipa mahmah zong Ziklag khua gal et in ah lamet ding om lo, vut le vai suak khin ta. A zi a ta teng uh kikaimang khin ta hi. A kianga omte mahmah nang cin a suangtum tawh denlup dingin en ta uh, ngim ta uh a. Ahi zong David kumpipa lungkham mahmah napi-in amah a phawk lai khat om hi. Topa minthanna ngah ta hen. A lungkhamna, haksatna, a lamet tawpkhak, a lamet beina tawpkhakna munah a nusia lo khat om in ah, a Pasian in David tha pia hi ci Topa minthanna ngah ta hen. Na Pasian in tha hong guan ta hen. A sungtawngah breakthrough hong piang mawk hi. Ziklag bel vut le vai suak lai veve hi. A zi a tate a mit tawh mu nai lo hi. Ahi zong David sungah pen sunglam breakthrough hong piang mawk ahih manin ah a tha hong khauh hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tuni-in na lamet ding na zu en vai kitat mang ta. Na sipuazi teng kitat mang ta. Na innkuan vai kitat mang ta. Natna satna na neihna damna ngah pah nai lo. Kum zawn khawng a lang lametna bei i om kha hiam? Lupmun tung ngak a lamet bei i om kha hiam? Sipuazi zonna bangmah lawhcing thei lo a lamet bei i om kha hiam? David kumpipa zong a mit tawh a et tak ciang a lamet nading om nai lo a, a ngaihsutna a lamet nading om nai lo a, ahi zong a sungtawngah Topa in thahatna pia hi ci Topa minthanna ngah ta hen. Ute naute, tua thahatna nisim i nuntakna kitangsam den hi hang. Muh theih loh breakthrough i sungah piang den ding kitangsam hi. David kumpipa zong hih teng a om hileh, a zi a ta om hileh, a khua kihal lo hileh, Topa in ama sungtawng taktakah thahatna pia lo kha mai ding a, zu le sa tawh maw, ahih kei leh nuamsa in ah a zi le tate tawh pawi bawl in ah lungdam koh ding sangsik a, Topa tawh kizom lo in ah a hunte mawk beisak kha mai kha ding hi. Ahi zong ama mimal Pasian ahi a, Pasian in ah ama sungah thakhauhna pia mawk hi. Thakhauhna ngah khit tak ciangin ah David bangci in hong kalsuan hiam cih leh a tomtakin hong gensuk zalzal ding hi. Tampi tak hi in ah, Lai Siangtho pen nakpi takin ah eite dia manphat lam hih Corinthian sung ka tel semsem hi. Ka simsim a nuam ka sa mahmah, ka khawl thei kei hi. Aw, Topa in gamtat luek zia ding, a kammal sungah dimtak in hong koihsak hi zen a, Topa lungdam mah si ngei na kammal hangin ci-in ah Topa tawh lungdam ka na koko hi. Sanggam u le naute, pulpit tung panin a nai lang sung i gen, nai khat sung i gen tawh pasal i lai mun pan i kipiak tawh gilvah zo lo ding hi. An zai pan pasal i kipiak bel tawmvei sung i gilvah a, ahi zong tawntung a kiding kimangsuak zo lo hi. Hong gen nuam ing, tuni na omna mun ah kiap inla, na Lai Siangthote lem inla, sim inla, lungngai inla, Topa tawh hun la in, na Pasian tawh kimu in, na Pasian tawh kisuk hamtang dingin ah kiging in. Topa maipha sung hamtam in, tua dingin ah kong deihsak mahmah hi. Tuni-in tha hong pia nuam ing, kei zong hih Lai Siangtho ka simna tungtawn tam tha tampi tak ngah in, ahi zong hih lai mun pan i genkhiat theih pen tawm mahmah hi. David kumpipa zong a Pasian in ah a sungtawngah a kiangate theihpih loh, a zi a tate theihpih loh, midangte i telpih het loh sungtawng breakthrough khat piang mawk ahih man, aman thakhauhna ngah mawk hi. Tua panin ah a gal ah a gamtat zia, a ngaihsut zia hong kikhel ahih manin aman bang hong hi hiam cih leh, tua ciangin sagihna ah, tua ciang David in Ahimelek tapa Abihail kiangah siampi puan hong pia in a ci hi. Tua ahih ciangin Abihail in David kiangah siampi puan a paipih hi. Tua ciang David in Topa thu dong a ci, Topa minthanna ngah ta hen. Tua ciang David in Topa thu dong a siampi puan i cih bel tua hun lai-in ah amau zatna khat om ding hi. Siampi puan ahi zong, Pasian maipha zon uh tak ciang Pasian bang i mailam bang lak ding ci a ngaihsut tak ciangin ah puan silh ding a tuam khat nei uh leh kilawm hi. Tua puan ngen in ah, tua puan silh sa in ah David in, Topa, ken bang hih ding, Topa, ken tun bang cih ding ci-in ah Topa kiang hong zuan a, Topa hong dong thei mawk hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ciang David in Topa thu dong a, hih mihonte ka delh ding hiam a ci hi. David in ah a zi a ta teng Amalekte in taipih mawk, baipih khin mawk ahih manin, David kumpipa in ah a Pasian a sungtawngah tha pia khia ta, thakhauhna pia ta mawk ahih manin ah, aman Topa maipha hong zongin, Topa aw, hih mihonpite ka delh ding hiam ci-in hong dot tak ciang, hih lai munah i sin ding khat om ka sa hi. Thakhauhna ngah khit tak ciang ama lawp danin Topa piak, ama sunga thakhauhna hangin Topa thu dong nawn lo, a ut bangbangin David paipah in, kalsim pah ning ei, hei, Topa in tha hong guan kik ei, na galvante uh man kik vua, na teipite uh man kik un, na thalte uh man kik un, pai ding, huate sim kik ding ci-in ah ama i lawptawmna tawh kalsuan pah lo a, Topa aw, bang ka cih ding hiam? Hih mihonpite ka delh ding hiam ci-in Topa dong thei mawk hi. Topa minthanna ngah ta hen. Khat veivei Topa kiang pan Pasian kammal khat khawng tawh Topa in tha hong guan ziau in, ahih kei leh i mang sung khawng ahi phial zongin, i muh tungtawn khawng thu khawng ahi zongin ah, i zak thu le late tungtawnin, i muhnate tungtawn Topa in thakhauh mahmahna hong guan vat in, a lamet mahmahna hong guan vat in, lawp mahmahna hong guan thei hi. Tua laitakin ah khat veivei Topa aw ngai nawn lo a, ei ut thu tawh i kalsuan khak ding zong lauhuai mahmah kha ding hi. Hih lai munah David in ah, Topa aw, bang ka cih ding hiam? Hih mihonpite ka delh ding hiam ci. Amah in dawngin, delh in, bang hang hiam cih leh na pha taktak ding a, na mite na honkhia zo taktak ding hi ci. Topa minthanna ngah ta hen. Ka tha ngah mahmah Pasian kammal, delh in, na pha taktak ding hi. Topa in mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Delh in, na pha taktak ding hi. Topa in hih kammal tawh tuni-a hih sermon a ngai kha khempeuh hong hopih ta hen. Delh in, na pha taktak ding hi. Na phak nawn loh, lap nawn lo dingah na lamet bangzah om hiam? Topa kammal lungngai in. Topa kiang pan hong pai kammal ahih leh bel maw, om le lo phamawh kei. Tua cin a siangpi lel in, let miauh lel in, surrender lel in, tua ci koih lel in, a sum i tate ngah zo nawn kei inteh ci hi lo a, Topa kiang pan ka pai thu in ah David kiangah delh in, na phaman lai ding hi. Na mite na honkhia zo lai ding hi ci Topa minthanna ngah ta hen. Sanggam u le naute, innkuan sung, i beiphung sungah, i unau sungah khat veivei a piangthak thei mahmah lo, Topa thusim mahmah lo mi tampi tak om kha thei hi. Genpih semsem, vei semsem, lampial semsem, Topa tawh kigamla semsem, uangtat semsem mi tampi tak om thei hi. Ahi zong Topa kammal lungngai in, delh in, na pha lai ding hi, Topa in hong ci hi. A mite a hotkhiatna ding, a zi le a tate a hotkhiatna dingin Topa kiang pan a ngah thu pen citai ka sa hi. Delh lecin na pha lai ding hong ci hi. Tua tak ciang David in bang ci hiam cih leh, tua ahih ciang David le amah tawh a om mite 600, amah tawh om mi 600te kuankhia uh a, Topa minthanna ngah ta hen. A tomin a Lai Siangtho sim nawn kei ni. Topa aw ngah khin mawk ahih man amaute zong David le amah tawh om mi 600te hong kuankhia a, a zi a tate a delh ding hong kuankhia ta uh hi. Besor lui, Besor lui kiang hong tun uh tak ciangin ah mi 600 a kuan lakah 200te hong bah mawk uh hi. Lam pai zo nawn lo mawk uh hi. Tua tak ciangin ah a van pawlkhat uh ngaksak in ah David in ah, hihte nusia lel ni in ah, ei teng va kuan ni ci. Va kuan in 400 va pai uh a, lamkal ah kua tawh kituak uh hiam cih leh, Amalek mite a nusiat uh Egypt mi sal a a mat uh tangvalno khat na nusia mawk hi. Tua lai munah tua tangvalno tawh David hong kimuh tak ciang, nang kua, nang koi dan na hiam ci-in a gen uh tak ciangin ah, tua pan ah a thupiang khempeuh, ko na gam uh simin ah, na khua le na tuite uh simin ah, na zi na tate uh ka la mang uh a, na khua uh ka haltum uh hi. Kei pen dam lo mawk ka hih manin ah ka boss pan, ka pu pan, ka to pan ah hong tonpih nawn lo, hih lai mun hong nusia hi ci-in ah thu khempeuh gen mawk hi. Topa'n David i tangthu sungah, Topa'n David i nuntakna ah mi tampi tak na zang mawk hi. Hih Egypt mipa zong Topa'n a galte paina mun a theih nading, a galte in bangteng hih cih a theih nadingin hih mipa zangin ah David tungah Topa'n thusim puak mawk hi. Tua tak ciangin ah kei nong thah kei ding nak leh, ka boss pa kiang kei nong ap kei ding nak leh hong kiciam in, amaute kiang kong paipih ding hi ci-in ah Egypt sila pan David tungah gen hi. David in zong tua ahih leh ci-in ah tonpih in ah, a na pai uh leh Amalek mite gal zo in ah, pawi na bawl in ah, zu le sa ne nuamsa in ah, deihtakin ah pawi na bawl ziahziah uh hi. Amaute zong zingsang phalvak tungah a kipan tua Amalek mite do ziahziah in ah, nitak dongin ah hong vat mai ta uh hi. Zo ta uh ahih manin ah, a zi a tate uh Lai Siangtho sungah kuamah kipel hem lo ci ve aw. Kuamah a kisam om lo. Gal hong zawh khit uh tak ciangin ah bang ci hiam cih leh Lai Siangtho in, a neu a lian, tanute tapate, nate ahi a, a kila khat peuhpeuh ahi zongin a kisam khat zong om lo a, David in a vekpi in ciahpih kik hi ci Topa minthanna ngah ta hen. Amalek mite laksak a zi a tate uh, a tate uh a kipan van tuamtuamte khat mahmah zong a kisam om lo a, tua Amalek mite kiang pan David in ah ciahpih kik mawk hi. A tomin gen ni, hun sau to ahih manin ah, a nusiat uh mi 200te kiang hong tun kik uh tak ciangin ah, David i mite lakah bangci se hiam cih leh Lai Siangtho in ah sin ding tampi tak om hi. A gilo le mi gina lote pawlkhat in ah, amaute pen eite tawh hong paisuak lo ahih manin, amaute in a zite le a tate uh la-in a paikhiatpih uh cih sim loh, eite ngah kiknate khat zong amaute i pia kei ding hi ci mawk ahi ve. David kiangah hihte bangmah pia kei ni, i do laitak a zong hong dopih lopi. Tua ahih manin a zi a tate uh la lel henla, i van lakte bel ei tengin hawm ni ci-in ah David i nuai-a om a gilote ci ciat in ah tuate in gen hi ci. A zong David kumpipa in hi lo hi, hi lo hi. Galphual a omte zong, galsim dinga paite zong, a van ngakte a ngah zah a kibangin ah i hawm ding hi ci Topa minthanna ngah ta hen. Ute naute, sanggam u le naute, khat veivei Topa nasepna khawng ahih kei leh pawlpi sung khawngah a sem zaw deuh, a hat zaw deuhte in khat veivei i nunglam i et kik tak ciangin ah, mi pawlkhatte thupha ngah dinga kilawm lo, ahih kei leh hawp dinga zong kilawm lo minglam pansa thei hi hang. Ahi zongin ah David kumpipa in ah, ka sanggamte aw, Topa in eite hong piaksa nate tua bang i hih kei ding hi ci Topa minthanna ngah ta hen. A thahat man uh a ngah hi lo lam David in tel mahmah ahih manin Topa in hong piaksa nate tua bangin mawk hi kei ni. Aman eite hong kemin eite do dinga hong pia, Eite do dinga hong pai, eite do dinga hong pai mihonte i khut sungah hong pia khin hi. Hih thu ah kua in note thu hong ngai ding ahi hiam? Bang hang hiam cih leh gal sungah a kuan mipa tanzah mah van a ngak mipa in tang ding a, amaute in a kibangin ngah ding uh hi ci Topa in thanna ngah ta hen. A kibangin tan a pia ding. Sanggam u le naute, David kumpipa lungsim ngaihsutna, haksatna, tu zingsang i Bible study sungah zong gitlonate gitlona tawh zo kik lo ding, hong samsiate samsia kik lo ding, thuhoih thupha tawh thuk ding, hong bawlsiate a ding thu ngetsak ding, siatna le gitlohna kizosak lo ding, bang tawh zo ding ci ta, thuhoih le thupha tawh zo tawntung ci Topa in thanna ngah ta hen. David kumpipa na khem, Saul zong lehdo lo hi. Akhis zong lehdo lo hi. Akhis amah langpang, Akhis galkap bute zong lehdo se lo hi. Lamkal a muh Egypt salpa zong lehdo loin an pian an vakin, tua tungtawnin Topan ama i a ding a gelsakna lampi ah damdam na paipih hi. Sau lua mahmah ahih manin ah a tangthu pen a tomin gensuk ziau ni in ah. David te hong ciah ta. Hih ka gen nop thu in ah, haksatna sungah nang bangci bangin ah haksatna dawntuah ding, bangci ding en. Jeremiah lian 29 neu 21na i thubulphuhna sungah, note a ding lametna kong piak kik ding, note siat nading hi lo a, note hoih nading geelna ka neih kei bekin ka thei hi ci. Pasian tai khit nungsang Topan eite a dingin amah bekin geelna nei a, amah bekin tua geelna thei mawk hi. David a ding geelna nei pen Topa ahih manin ah, a tangthu et tak ciangin ah a kawi, a mam, a suk, a to tampi tak na om mawk hi. Samuel nihna lian 2na khawng, a lian 1na sung khawng i sim tak ciangin ah, Topa geelna sungah om David pen Saul a sih tak ciang, a tate a sihna thu a zak tak ciang kapin ah a puan balkek mawk hi. Nuam het lo hi. A galte amah a thah ding a delhdelhpa sihna mun amah nuam het lo hi. Saul bang a sih tak cianga amah le amah a tem tungah puksuk in ah, si zo lo ahih manin a kianga pa kiangah, hong neh phei inla hong dawtlum ci-in ah, na dawtlum mawk ahih manin tua dawtlumpa bangin ah Saul sihna thu David kiangah puak tak ciang David na pakta het lo hi. Pasian sathau nilhpa sih nadingin na khut na lik ngamna pen bang thu hi mawk hiam ci. David i pen itna nei in ah thuhoih le thupha tawh a gualzo denpa ahihna mu hi hang. Samuel nihna lian 2na sungah zong hong sim pak ning. Hih hun khit ciangin David in Topa thu dong a ci kik leuleu. A Lai Siangtho dangte i et tak ciangin ah, Ziklag ah hong ciah kik uh tak ciangin ah, ni nih a om khit tak ciang, dena Saul sihna thu hong za a ni thumna ah, tua khit tak ciangin ah David in ah kua thu hong dong leuleu hiam cih leh, Topa thu hong dong a, Judah khua khatpeuh ah ka paito ding hiam a ci hi. Topa in ama kiangah paito in a ci hi. David in koi pen ah paito ding ka hi hiam a ci hi. Amah in Hebron ah a ci hi. Topa minthanna ngah ta hen. Sanggam u le naute, a tawpna ding kong gen nop in ah, David a ding geelna a nei Topa in David pen haksatna tampi tak a thuak ding phal hi. Topa in David pen it a, Topa in David teel a sathau nilh hi. David pen Pasian ta hi a, Pasian mi a, Pasian it zong ngah hi. Ahi zong a nuntakna haksatna pawlkhat galtai kei in ah hong kawi tai kei, hong kawi pai kei a, hihte khempeuh lakah Topa in a nusia lo pek hi a, ahi zong haksatna pawlkhat pen tuaksak ngekngek mawk hi. Hih haksatna tuahna sungah David phunphun in tautau mawk leh, a gentehna kimin Ziklag a tun bang ciangin a vut le vai na suak mawk ahih manin, a nungta ka biak ka Pasian nang koi ah om, a bangci na hi hiam ci-in ah Topa tawh na complain mawk leh, Samuel nihna a lian 2na sungah i sim, Hebron ah tung kik a, a mite in a kumpi zah a piak kik theih nadingin Topa in a sial lampi tung lo kha mai ding hi. Amah in a haksatna khempeuh ah Topa tungah complain bawl het loin Topa thu dong a, Ziklag a tun kik tak ciang zong Topa thu dong a, Topa, Judah gam khua khatpeuh ka pai diam ci-in a dot tak ciang, Topa in paito in ci hi ahih manin, tua ahih leh ci-in pai pah lo lai a, bang khua ah ka pai ding hiam ci-in Hebron ah pai in ci ahih manin ah Hebron khua hong pai hi. Tua lai munah Topa in ama ding a geelsak kumpi tokhom, Sawltak Lai Siangtho sungah ka deih bangah a sem ding mi khat ka teel khin hi, a cih pen a Lai Siangtho sim nawn kei ni. Topa in a zonzon mipa, A mi Israelte a dinga kumpi lian khat, David kumpi tokhom a kip tawntung ding, ama khang panin ah gumpa Topa hong suah ding nangawn a gelsa thu, David a ding a gelsakna pen Hebron ah hong tangtung mawk hi. Sanggam u le naute, David kumpipa pen kumpi a suah ma pekin a Pasian ci-in ah Lai Siangtho sungah mu hi hang. A Pasian in ah David tha khauhsak hi. Nang le kei a ding zong Topan gelna, pawlpi a ding, minam a ding gelna nei hi. Innkuan a ding gelna nei hi. Ahi zong tua haksatna soi om laitakin Topan kua peuh zang thei lel mawk hi. David a dingin nambat khatna Saul zangin ah, Saul kiang mah taikhia ta ciang Akhis zangin, Akhis maipha ngah hi. A mite a lehdoh nadingin Akhis galkap bute David muan lohsakna tawh Ziklag ciah kik theihna khuan ngah kik a, a zong Ziklag a om sungin, Ziklag, sorry, Ziklag a tun tak ciang Amalek mite in a zi a ta teng na taipih hi. Topa bek muantak uptak ahihna tua lai munah hong mu a, a zi a ta teng a van laksak teng uh khat zong cian lo-in hong ciahpih thei kik mawk hi. Tua a ngah theih nadingin lamkal a sal ahi Egypt salpa zong hoihtak bawl hi. Topan kua peuh i nuntakna zang thei hi. Topa thu dong hi. Topan ama do kul lohsa in Ziklag ah a ciah kik laitak, labet bei mahmah kisak laitak, a zi le a tate a kikaih laitakin Philistine mite Saul le a galte na dosakin va vat maisak mang a, Hebron a pai tak ciangin a gal om nawn lo hi. Amah a mudahpa Saul pen ama do lohsa in, ama le do lohsa in Topa gelna tangtung mawk ahih man amah le amah na kithat mawk hi. Ahi zong Pasian mipa in ah, David in ah, kua mahmah gal bawl loin, Topa in haksatna tuahna sungah tuah ding a phal haksatnate lakah Topa lampi bek na zongin, Topa maipha bek na zongin, Topa cih dandanin na gamtang ahih manin, a tawpna Topa gelna hi Hebron ah amah le amah kipiak lohsa in, amah hanciam lohsa in Topa lamlahna a zuihna tungtawnin Israel mite mahmah in amah pen kumpiza na pia uh a, Topa gelna tangtung hi cih tuni-in ah nang le kei le haksatna sungah en bang ci ding. David nakpitakin lungkham hi. Bang hang hiam cih leh mi khempeuh a tanu a tapate uh hangin lungsim sia uh a, ahi hangin amaute in suang tawh amah den ding gen uh hi. Ahi hangin Topa a Pasian David thakhauhsak hi. David a sungtawngah thakhauhna, breakthrough a pianna hangin Topa gelsakna taktak ahi Hebron ah kumpi tokhom kipia mawk hi. Sanggam u le naute, tuni-in haksatna lungkhamna i tuah laitakin To Jesu nang le kei a dingin bangzah takin manpha hiam? Leitung mithak leng, leitung bilhong leng lamet ding om loh laitakin, tuni-in i sunga kimu thei lo tua Jesu nang le kei a dingin bangzah takin manpha hiam? Sanggam u le naute aw, tuni-in tua pa maipha zong ding hi hang. Mimal David a Pasian in a thasak mah bangin tuni-in nang pen, kei pen midangte in thasak ding hi lo hi. Na Pasian, ka Pasian ah sunglam thahatna hong pia ding a, tua sunglam thahatna breakthrough tungtawnin a kimu thei breakthrough dangte, do lohsa galzawhnate, hanciam lohsa zawhzawhnate, sanggam u le naute, i gal kibang lo hi. Mi pawlkhatte khamtheih guihtheih, zu kidek zo mahmah lo, za kidek zo mahmah lo. Mi pawlkhatte internet zatna ahi zongin ah, a hoih lo, lim hoih lo etnate kidek zo mahmah lo ahi zongin, mi pawlkhatte mite mamawhna maisak zo mahmah lo ahi zongin ah, i gal kibang lo kha ding hi. Ahi zong David kumpipa in Topa maipha bek zongin, Topa lamlahna bek a zuihna hangin ama do kul lohsa in gal khempeuh na kizo khin a, Hebron a tun tak ciang kumpiza kipiak mah bangin, nang le kei i nuntakna sungah To Jesu nang le kei a dingin nakpi takin manpha hi. Ama lamlahna sangin a manpha zaw om lo hi. Ama khepung tun ding sang a manpha zaw khat zong om lo hi. Tuni-in worship teng pai ding uh a, hih la phatna la i sa ding a, tua sungin ah na omna mun pan ahi zongin ah, tuni-a i siamtawpa Pasian kammal i genna tungtawnin Topa Kha Siangtho in kammal khat kammal nih kilamtoh nading thangotna hong piak leh, tua tungtawnin ah tha la khawmin ah ki-ap khawm ding hi hang. Nang le kei a dingin To Jesu i neih nak leh David kumpipa pen a Pasian thahatsak ci hi. Kamciam a ngah man a kithahatsak hi lo a, Pasian a pu a pate Pasian thahatsak hi loin David pen a Pasian in ah thahatsak hi. thakhauhsak hi. Haksatna sungah tua na Pasian in hong thakhauhsak ding hi. To Jesu kei a ding hoih cih phatna la sakhawm ni. Tua khit tak ciangin a thu ngen in a i hunte a mansak hi ding hi hang. Bang dang thupi om ta lo, To Jesu nei kei a ding a hun hi. Amen. Siamna sanna hauhnate bangmah nei lo ka, To Jesu nei kei a ding a hun hi. Nei kei a ding a hun hi. Amen. To Jesu nei kei a ding bangteng sangin a manpha. To Jesu nei ka hauhna pen ahi. Hiai khawvel in mihai bang lel in hong sim ta leh zong, To Jesu nei kei a ding a hun hi. Amen. Taksap hunte hong a lametna bei zongin a bei, To Jesu nei kei a ding a hun hi. Amen. Kei a ding a hun hi. Theipi kungpa lun longin, huangah gante bei zongin, To Jesu nei kei a ding a hun hi. Pahtawi khawm ni ei, amen. To Jesu nei kei a ding bangteng sangin a manpha. To Jesu nei ka hauhna pen. Amen. Hiai khawvel in mihai bang lel in hong sim ta leh, To Jesu nei, amen, nei kei a ding a hun hi. Zaitha hatna hong bei in, palai ni hong vul zongin, To Jesu nei kei a ding a hun hi. Kei a ding a hun hi. Teek le vuai hun hong lung a, tungsun ni a kai ta zong, To Jesu nei kei a ding a hun hi. Amen. Phat khawm ni. To Jesu nei kei a ding bangteng sangin a manpha. To Jesu nei ka hauhna pen ahi. Amen. Hiai khawvel in mihai bang lel in hong sim ta leh, To Jesu nei, nei kei a ding a hun hi. Taksap hunte hong tung a, hunte hong tung a, lametna a bei zongin, To Jesu nei, amen, kei a ding a hun hi. Theipi kungpa lun loin, huangah gante bei zong, To Jesu nei. Sanggam aw, To Jesu nang le kei a dingin a baihsa in om den hi. Amen. Kei a ding bangteng sangin a manpha. To Jesu nei ka hauhna pen ahi. Hiai khawvel, hiai khawvel mihai bang lel in hong sim ta leh, To Jesu nang ko a ding na manpha hi. Nei kei a ding a hun hi. Zaitha hatna hong bei hi. Hatna hong bei. Palai hun hong vul zongin, To Jesu nei kei a ding a hun hi. Teek le vuai hun hong tung a, tungsun ni a kai zong, To Jesu nei kei a ding a hun hi. Amen. To Jesu nei kei a ding bangteng sangin a manpha. To Jesu, halleluiah, amen. Amen. Kote a ding na manpha lua hi e. Mihai bang lel in hong sim ta leh zong, To Jesu nei kei a ding a, To Jesu nei khatvei lai. To Jesu nei kei a ding bangteng sangin a man. To Jesu nei, amen. Ka hauhna pen ahi. Hiai khovel in miai bangin hong sim leh zong, miai bang lel in hong sim ta leh zong, Tou Jesu nei kei a ding a, Tou Jesu nei kei a ding hi khatvei lai. Tou Jesu nei kei a ding bangteng sangin na manpha. Tou Jesu nei kei a nga pen ahi. Hiai khovel, hiai khovel in mihai bang lel in hong sim ta leh zong, Tou Jesu nei kei a ding a. Tua Jesu tungah i vekpi in lungdamna ko khawm ni ei. Haksatna, lamet beina suah tua Tou Jesu nang le kei a ding i sungah Topa'n mun hong la nuam a, David kumpipa a Pasian tha a piak mah bangin, a thakhauhsak mah bangin, muh theih lametna khempeuh bei khinin, aw khuate kicim khinin, mei-in kang tum khin mah ta leh, zi le tate kitaipih khin bangin, kipaipih khin bang mah ta leh, David kumpipa a Pasian in tha guan mah bangin, halleluiah, halleluiah. Topa, tunin lungdam ung. Nang kong neih khak man un nuam ung Topa. Leitung mitmuhna pan lamet ding khat zong om lo. Pilna siamna hanga lamet ding khat zong om lo. Vai lamah lamet ding khat zong om lo i mah ta leh Pa, nangmah kong neih man un kote sungah tha nang guan. Nangmah kong neih khak man un hampha ung Topa. Ka neih khempeuh lakpa manpha pen na hi hi. Halleluiah. Pahtawina khempeuh tang ta hi. Ukzawhna khempeuh nangmah hi tawntung ta hen. A hai pen a mawl pen teng phawkin, mihingte phawk loh, oh, haksatna sungah a mite a mawk koih ngei lo. Na mite kikona aw a za den Topa, khitui balte mu in thawsuah kholsak pa Topa. Halleluiah. Tou Jesu, nang ko a ding na manpha hi. Nang kong neih man ka lung a dam hi Topa. Halleluiah. Oh. Halleluiah. Amen. Sanggam. I Pasian, na Pasian taktak ahihna hong kipulak nuam den Pasian ahi aw. Na tutna munah, na dinna munah, na omna munah David kumpipa lamet bei-in Ziklag khua kangtum khinin vut le vai suak khin ta hi. A zi a tate le a mi khempeuh kipaipih khin mang ta hi. A kianga a muan mahmah mi 600te in amah suangtum tawh den lupsawm ta uh hi. Ahi zong David kumpipa lungkham mahmah in ci hi, Pasian kammal in. Ahi zongin a Pasian in David thakhauhsak hi cih tawh Topa in David a ding a gelsak ahi Hebron khuapi ah kumpi tokhom ah a koih ding David tangthu a soihsakna, a tangtun theih nading a kipatna pen David kumpipa lamet bei tawpkhak in om laitakin a Pasian in ama sungah thakhauhna, thahatna a piakna hang ahi aw. Na Pasian le ka Pasian pen mite thahatna, mite thakhauhna bek hong mumusak nuam hi lo a, nang tektek sungah David kumpipa a thakhauhsak mah bangin na Pasian in nang thakhauhna hong guan nuam a, na Pasian nangma sungah breakthrough hong piangsak nuam ahi hi. David kumpipa sungah breakthrough a pianna hangin ah ama do ko loh lohsa in a galte na kizo mang khin a, Topa tun ken bang cih ding? Judah khuapi Samuel nihna a lian 2na na sim lecin David in ah, Topa aw, tun ken bang cih ding? Judah khuapi ah ka paito diam? Judah khuapi khatpeuh ah ka paito diam a cih leh Topa in pai in ci ahih manin, tua hi leh Topa, koi khua pen ah ka pai diam ci-in hong dot leuleu tak ciang Hebron khua ah pai in ci-in David in Topa gelsak a nuntakna a dawmdong a tun theih nadingin ama thatang hanciamna, ama pilna siamna, galsiamnate suang masa loin Topa ka delh ding hiam, mihonte ka delh ding hiam ci-a dot lai-in zong Topa in delh in na pha lai ding hi ci hi. Paito in ci hi. Koi ah pai ding a cih tak ciangin zong Hebron ah pai in ci-in Topan teltakin gen hi. Isaiah Lai Siangtho sungah veilamah na pial uh ahi a, taklamah na pial uh ahi zongin na nung uh panin ah koi lamah pai ding cih aw, cihna aw na za ding uh hi. Hih lamah pai in, hih in lam man hi cihna aw na za ding uh hi ci hi. Nang le kei i biak Pasian pen hong hopihpih nuam Pasian, hong kipulak den nuam Pasian hi a, haksatna sungah a diakin a mite tawh kipulak den ahi aw. Hih haksatna pen nang le kei a ding Topan khawnsak lo ding a, hih haksatna pen nang le kei a dingin Topan a zatlan tawpna hi nai lo, i tangthu tawpna hi zenzen lo hi. Covid-19 pen i tangthu tawpna, pawlpi a ding i tangthu tawpna hi lo a, innkuan a ding i tangthu tawpna hi lo a, minam a ding i tangthu tawpna hi zenzen lo hi. Topan hihte hong le etsak kik ding a, aw Topa nong tonpih dan lamdang mah si ei maw Topa ci-in, tu laitak thum in tau in khitui luan i thuakna, i thum i taunate Topan tu zingsang Bible study a i muh mah bangin complain lo peuh in, siatna le gitlohnate kizosak kei inla, thuhoih le thupha tawh a zote na hi tawntung ci ahih manin, complain lo sa in thuhoih le thupha tawh zo a, hih haksatna sungah Topa ken nang a ding bang pia thei, bang pia sem thei ci-in Topa ding sepkhiat theihnate i zopsuakna gal le Topa, i hun beisate i etkik tak ciangin dahna khituite hi nawn lo, lungdamna khitui, innkuan mimal a ding, pawlpi a ding, minam a ding Topa hong musak ta ding hi. Topa in mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Topa Pasian lungdam ung, na kammal hangin na tungah lungdam ung. Jesu aw, nangmah kote a hong hi tawntung na hih manin, na nasempa David kumpipa, kumpi tokhom na tunsak zia, Topa a kikal a na tonpih ziate lamdang sa ung. Ko na mite zong Topa Pasian hih tan ciang ka tun theih nadingun zong ninphual pan nong laptoh zia, nong tonpihna ziate ka ngaihsut uh tak ciang, khat veivei nangmah hong telkhial in ah Topa complain dekdek kha phial mah ta leh ung. Ka makaite phunsan kha in, ka siate phunsan kha in, ka hausate phunsan kha in, ka nu ka pate uh tung nangawn uah khasia zelzel kha in, khat veivei om phial mah ta leh ung Topa. Hih tan dinmun ka tun theih nadingun nong tonpihna lampite lamdang ka sa uh a, na tungah lungdamna kong ko uh hi. Paul uh in ah hong honkhia zelzel a, haksatna khempeuh pan hong honkhia a, mailam hun ah zong hong honkhia lai ding hi ci-in Topa, na nasempa Paul in a gen mah bang kote zong hun beisate sungah Topa nong honkhia zel a, nong honkhiakhia mai a, aw na maipha nong ngahngahsak a, mailam hun ah zong hong honkhia lai a, aw na maipha ngahsak lai ding na hih man Topa na min siangtho kong pahtawi uh hi. Na itna le na hehpihna kote a dingin bei hun nei lo a, zani tuni kikhel ngei lo Topa na tungah nuam ung, lungdam ung. A tawpna pen ding sanggam u le naute, i Topa hehpihna le itna nang le kei a kicin zia tuni kong gen nuam hi. David kumpipa ding zong kicing den mawk ahih manin ah khat khit khat Topa na kalsuanpih tua na sik mawk hi. Paul uh in ah thum vei tak thu ka ngen a, Topa nong dawnna bel ka hehpihna nang a ding kicing hi hong ci hi ci hi. 1990 kum lai Paul in leitung bup a Pasian thugen siam mahmah Spurgeon, a Pasian thugenna pan lawhcing kisa mel lo in lamet bei in ah a sakol tungtawn inn lam hong ciah laitakin lamet bei kei mawk ahih manin ah tua laitakin Topan a kammal khat tawh hopih a, ka hehpihna pen nang a ding kicing hi cih kammal tawh hopih tak ciang thakhat thu in a van teng hong zang vat a, Spurgeon a genkikna Topan tua kammal bangci bang telsak hiam cih leh, Spurgeon tua kammal pen bangci bangin hong telsak hiam cih leh, mi khat a dangtak mahmah in ah, a dangtak lua mahmah ahih manin guntui kiangah pai in ah, guntui kiangah, kei a ding na kicing hiam, ka dangtak lua mahmah hi ci-in a dot leh guntui in dawng kik a, na dangtak phakhop dingin hih ka guntui ka luan dan hong en in, kicing khia lua mahmah hing, nang dangtak phat ding kicing lua hing cih danin Topan kei sung hong telsak a, khat hong telsak laina ah Joseph kiangah kialpi a tun laitakin Joseph in Egypt ah kum tampi sung ante khawmkhawm in ah mite vakna ding a khop laitakin zusa gilkial khat Joseph kiangah hong pai a, Joseph aw, ka gilkial lua mahmah hi, na ankholte kei a ding a kicing diam ci-in dong a, Joseph in, zusa aw, na gilkialna a pha dingin ka ankholte kicing lua mahmah hi cih zah danin Topan a hehpihna a kicinna kei a ding hong telsak hi ci-in Spurgeon gen hi. Nang le kei a dingin i Topa hong hehpihna nang le kei a dingin kang ngei lo hi. Guntui bang luang tawntung hi. Zingsangin luang a, sunin luang a, zanin luang a, zan kim laitakin zong luang hi. Tua hehpihna i om nopna mun panin ah khamtakin a dawn kim dingin Topa in mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Topa lungdam ung. Tuni tak hunte ah zong a lamdang na ompihna ngahsak lai ta in. Jesu min suangin lungdamna gawmin na hehpihna panin thu hong ngen uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, amen. Topa in mimal khat kim thupha hong pia hen aw guai. Tuni tak tak ciangin ah nai 8 ah Sia David tungtawn in ah Pasian kammal za kik ding ahih manin ah tua lai mun ah i Facebook te hong in ah share in ah Topa minthan nadingin ah kimukhawm kik ding hi hang. Topa in mimal khat kim thupha hong pia hen aw leh. Lungdam mahmah ei.